Senina ras turang, Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh ayat 21, enda si jadi bahan renungenta i bas perpulungenta sekali enda. Bagenda kata Dibata kuogeken man banta kerina. Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar. Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap. Sebab jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu nandangi, lanai bo kam ergonje. Endam si jadi renungen man banta i bas berngi enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, orang tua pasti ermeriah ukur. Ma bage kam tu. Ermeriah ukur. Bapa nande pasti ermeriah ukur. Adi anak-anakna nggeluh i bas kinulin. Adi anak-anak nggeluh i bas kebujuren. Ma bage kin. Keriahenta selaku orang tua, keriahen kami selaku nande bapandu, anak-anak kami, enda kedungenna jadi reh tambah-tambahna, reh belin-belinna, adi anak-anak, adi kam kerina anak-anak kami nggeluh i bas kepentaren. Ntah pe berhikmah, terajarken, terdidik, terlebih erpemeteh. Ntah ise kin orang tua si la ermeriah ukur, ntah la berbangga hati, adi anak-anakna i sekolah datken predikat, ntah pe adi anak-anakna i bas erdahin lit kedudukenna, lit prestasina, kuakap la lit, la lit orang tua si la ermeriah ukur. Adi lit, ngata kam. Ma bage kin ia. Janah pe sebalikna, senina ras turang, kita nande bapa, kami nande bapa anak-anak kami, pasti kami ngenanami kekecewaan. Adi kam anak-anak kami, adi lit anak-anakta nggeluh i bas kinilaulin, nggeluh i bas kejahaten, nggeluh salah, berpoya-poya, ras mekatep, baba kesusahen nandangi kalak si deban. Ntah bagi niku ndai, lit ka nge nda orang tua ermeriah ukur kin adi anakna mereken kesusahen man kalak si deban? Jabapna pasti lang. Justru nande bapana, kami orang tuandu, pasti ngenanami kecedan ate si tuhu-tuhu. Dikunekenca lit anak-anak kami maba perbahanen si la mehuli. Dat kami saja kabar ia ngelakoken si la mehuli. Nande ceda kal, sedak kal pusuh orang tua. Nah, senina ras turang perpulungen, erkiteken si e, kai nge kapndu sialoken, kai kapndu silakoken, gelah seh sura-sura orang tua nandangi anak-anakna? Kita selaku orang tua, kai kin kapndu silakoken gelah seh sura-suranta nandangi anak-anakta? Janah terdauhen, kai nge arus silakoken segelah anak-anakta banci mereken keriahen ukur nandangi kalak si deban? Senina ras turang, i bas paksa penulis Kuan-kuanen Enda mereken pedah, ya, man banta, mereken nasehat, pedah si penting i bas ndalani kegeluhen enda. Terutama akapndu gelah anak-anakta banci mereken kemalemen ate, mereken keriahen ukur nandangi nande bapana. Janah i bas pedah kuan-kuanen enda senina ras turang, situhuna labo hanya itujuken man anak-anak gelah nggeluh alu payo, tapi sekaligus ajaken man kita orang tua, nande bapana. Gelah banci anak-anakta sitanggung jawabi alu mereken pendidiken, mereken pengajaren, babai anak-anak ku dalan si payo, gelah anak-anak pentar, berhikmah, endam tugasta. Senina ras turang, i bas perikop enda, ya, penulis kitab Kuan-kuanen mpersingeti kita, ya, makana mehuli ntah lang, pola pikir, pola ucap ntah pola tindak sekalak manusia, terlebih anak-anak, enda nina i bas kitab Kuan-kuanen enda, mungkin secara khusus pe man banta, ntah pe usur si begi, enda ipengaruhi ku bas dua faktor. Si pemena e me faktor lingkungen, ntah pe usur ikataken eksternal, ras si peduaken faktor keluarga, ntah pe ikataken faktor internal. E maka si perdiateken faktor internal ntah pe lingkungen. Si nulis kitab Kuan-kuanen enda tuhu-tuhu situhuna iangkaina. Makana kegeluhen i bas doni enda dem alu erbage keadaan, dem alu erbage situasi, termasuk kerna kejahaten, kenakalen, ras kinilaulin. Janah kegeluhen manusia la pernah terlepas i bas lingkungen i ja ia bergaul, seh maka enda pe banci jadi ancamen, banci jadi tantangen, ntah pe godaan si lit kempak kita kerina, termasuk anak-anakta enda mbelin kal mempengaruhi manusia. E maka erkiteken si e, makana uga nge arusna anak-anak nggeluh i bas berhadapan ras faktor eksternal enda. Nina ndai i bas renungenta maka kita arus pentar. Ya. Pentar enda teridah i bas kegeluhen si erkemalangen man Dibata. Jadi kita harus pentar, senina ras turang. Ya. Nggeluh erkemalangen man Dibata. Jadi alu bage, iberena kemalemen ate, ras isehkenna pasu-pasuna man banta. Tambah tolena pe, e me uga anak-anak megermet nandangi perdalanen nggeluh, e kap pentar ndai. Megermet ia nandangi perdalanen kegeluhen. Jadi lit istilah nenlah alu mata. Begi-begilah alu cuping, ngeranalah alu babah. Ertina kegeluhenta arus secara proporsional. Secara proporsional. Secara arusna. E maka nina orang tuanta, kai e ukuri lebe maka ibelasken. Siksik lebe maka tindes. Jadi la sembarangen erbelas, ukuri lebe kai nge gunana, tah uga nge kari ulihna aku i bas erbelas enda. Gundari lang melala kalak asal ngerana saja, omdo, omong doang. La ukurina pengeranan e erbahanca ceda ukur kalak. La siukuri anak-anak arah pengerananta e ceda ukur orang tuanta. Memang la ia ngerana man banta, tapi sedak kal pusuhna. Seh maka tersuan kecedan ate i bas ukurna. Enda la banci, la mehuli. E maka adi ngerana kita, siukuri lebe, maka sibelasken. Gelah kai sibelasken enda erguna man kalak si deban, jadi berkat ia. Siksik lebe maka tindes nina. Ya. Siksik lebe maka tindes. Perdiateken lebe. Cermati lebe. Maka buat ntah pe maka pilih. Enda perlu. Labo asal buat saja, labo asal pilih saja, tapi lit lebih dauh terbagesen si siksik lebe. Selanjutna nina penulis Kuan-kuanen, kita arus njaga diri i bas berelasi. Jaga diri i bas berelasi. Jaga diri i bas bergaul ras kalak si deban. Janah pe perlu sieteh i bas konteks enda, labo ateta kita nutup diri. La erteman ras kalak si deban, la bage nina. Tapi harus kita, ya, siban filterna, sisaring lebe ia. Sifilter, ise kin temanta kita erteman, ise kin temanta kita bergaul. Ya. Jadi, ola sempat kita kari si jadi terpengaruh. E maka nina Paulus, ya, jaga diri. E maka i bas penulis kitab Kuan-kuanen 20, ayat 20 seh 21, pergaulen ras kalak si erdosa enda banci ncedai dirinta. Banci mereken kesusahan nandangi kalak si deban, bage pe mereken kesusahan man keluarga, orang tua, bage pe man masyarakat si nterem. Pergaulen si la mehuli ncedai kebiasaan si la mehuli. Ya. Kita banci saja bergaul ras ise pe. Tapi ningku ndai kulihi, haruslah si siksik lebe. Haruslah siukuri lebe ningen ndai bagi kuan-kuanen si kataken orang tua ndai. Ya. Gelah ola sempat ncedai man banta. Si peduaken, faktor keluarga ntah pe internal. Keluarga jadi pengaruh si paguh kal i bas setiap manusia, maka anak i bas jabu ingan si pemena ras utama guna membentuk, guna mendidik anak-anak. Nah, erkiteken si penulis Kuan-kuanen mpersingeti anak-anak segelah ula mengabaikan nasihat. Kita, kam anak-anak kami, ula kal iabaikenndu nasehat orang tua, wejangen orang tua. Ya. Ula simbak orang tuanta. Pengalamenna buen ngasang kita, ngasang kam. Erbual pe mekatep kita, tehna kita erbual. Tehna. E maka pangen terus terang, adi kuja kin lawes, kuja aku lawes, Mak, ningen. Adi perlu kin duit nukur si e ningen, tuhu-tuhulah kataken. Jadi kam anak-anak, hormatilah orang tua. Ya. Pehaga orang tuandu, nina Tuhan. Gelah orang tua e malem atena. Em pentar ningen ndai, i bas keluarga pe. Lit kapndu sekalak anak-anak, nca enggo ia kuliah ku kota, kuta nari inganna, kos i kota, mulih pe ku kuta, enggo gaya kota babana. Ya. Reh i orang tua kuta nari ku kota, inganna kos, mela kapna. Beba lit gelarna, obahna. Adi kuta gelarna Kuran, ya, Kuran kapndu gelarna, seh kota enggo NG. NG, e maka reh orang tua, "Ja anakku, Kuran," nina. Telu sungkun nina, lima ngaku la ngidah, la nandai. Sebab memang Kuran la lit teh kalak kota. La ka katakenna pe man orang tuana, maka gelarna NG i kuta, i kota. Latih kap orang tuana ndai mersan andike, kenas, lekang, durin, ndahi-ndahi, ndaram-ndarami ingan kos si Kuran. Tapi lalap la datca, sebab laban ubahna gelarna. Apakah la banci? Banci, tapi man orang tua perlu tetap berkomunikasi. Ula ceda, ola mela iakap kita nandangi orang tuanta. Tapi kelengilah orang tua. Bage pe, ya. Guna banci ndatken keberhasilen, pentar i bas keluarga, e me senina ras turang perpulungen Tuhan. Secara pendidikan informal enda rehna i bas keluarga nari, i bas orang tua nari. Erlajarlah kempaksa. Sebab orang tua pe memiliki peranan penting, tanggung jawab si mbelin guna anak-anakna. Ngajuk anak-anak gelah erkemalangen man Dibata. Gelah anak-anak berperilaku si mehuli. Alu bage mereken kemalemen ate man banta, man keluarga, terlebih terpuji gelar Dibata. Nina Masmur 128 ayat 1 seh 5, "Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan. Anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana." Tentu kin adi batang saitun ah ndarat tunasna, ndauh pe enggo teranggeh rimna. Ndauh pe teranggeh rimna. 1 kilometer, 2 kilometer, teranggeh kalak rimna. Sangana ertunas batang saitun ndai ning kalak e, maka malem ate kalak pe. Bagem, adi kita orang tua pe erkemalangen man Dibata, anak-anakta pe jadi si merim man banta. Ya. Jadi uga kita keluarga harus ersada i bas Tuhan. Sibanlah kebaktin keluarga. Kebaktin e la hanya khusus siban alu kebaktin bagi kebaktin gereja, tapi kebaktin ningen e ntah man telu kali ertoto kita i bas meja makan, ntah bas amak. Ya. Enda kita orang tua si Ajarken man anak-anakta. Anak-anakta pe adi man ia, kam anak-anak kami, ertoto lebe. Medem pe ertoto lebe maka medem, maka tunduh. Erlajar pe ertoto lebe maka erlajar. Sebab nina Tuhan, kai pe si bahanndu, baik alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan. Jadi endam si jadi renungen man banta kerina. Sisalami orang tuanta, sitatap anak-anakta. Keleng ateku kam, nakku. Aku pe bage, Pak, Mak, keleng ateku kam, ninta. Keluarga harus ersada i bas Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu sebab kami selaku orang tua bage pe anak-anak, i bas kegeluhen kami, uga kami arusna selaku orang tua mereken pengajaren man anak-anak kami, uga selaku anak-anak kami pe enghamati ras pehaga orang tua nande bapa, em ciri-ciri tanda-tanda kalak si erkemalangen man Tuhan. E maka arah katandu enda, bage pe orang tua ras anak-anak, gelah ndalankenca i bas keluarga, seh alu bage maka kami kerina jadi pentar i bas ndalani kegeluhen. Sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari dage sipepulung persembahenta. Asum kita nehken persembahen, ras kita rende.